Vawiin hi August ni 10, 2023 a ni a. Aichhung Records and Visual aṭangin Manipur leh a kaihhnawih chanchin thar i lo ngaithla ang. Mizoram MP Pu K Vanlalvena'n Parliament session-ah Manipur-a Zo hnahthlakte thlavang na takin a hauh. Parliament session neih mekah vawiin chawhnu khan Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena chuan Manipur buaina chungchang sawi chhuakin Manipur tribal te hi Myanmar mi an ni lo tih a au chhuahpui. Pu K Vanlalvena chuan thu a sawinaah Union Home Minister-in Manipur tribal te chu Myanmar mi an ni tia sawiah puhin, Myanmar mi an ni lova, British lo luh hmain kum 200 he ramah hian an lo awm tawh a, India independence hmain rei tak an awm tawh a, Myanmar mi emaw, foreigner emaw an ni lo tih a au chhuahpui. Pu Vanlalvena chuan biakin 300 hal hi communist ramah pawh thleng ngai lo, world record thar a nih thu a sawi a, Mizoram MP, tribal MP a nih thu au chhuahpuiin, North East tlang ram hi kan ta a ni a, humhalh turin hlauh kan nei lo tih a sawi. Zanin dar 8 hian Vanapa Hall-ah MZP te chuan hnam tana nunna chan ta te sunna leh inpumkhatna inkhawm program an hmang dawn a, LPS leh Zonet bawhbelah te live-a pek chhuah a ni ang. He hunah hian Pu C Lalrokhuma, Advisor MZP General Headquarters chu Chairman niin, Reverend Doctor Vanlalchhuanawma chuan hun serh a hmang ang. Mizo zaithiam Eunice leh Nula Arini te, David Darlong leh Lalrinhlui Tlumang, Grace Lalchhanhimi ten kalkhawm mipuite zaiin an awi dawn bawk a ni. May ni 3 aṭanga Meitei hovin Kuki, Hmar, Zo tribes te thah chimih tuma an beihna ni 100 tlinna champha chu vawiin hian Hmar Student Association, HSA, Hmar Ram Joint Headquarters huaihawtin Parbungah Pherzawl District Level huapin urhsun taka hman a ni. He hunah hian Kuki, Hmar, Zofate ram tana martar chang ta te hriatrengna leh zahna silent prayer hun hman a ni a. Tlangval Hrilhmingthang, President HSA Hmar Ram Joint Headquarters-in keynote address hun a hmang a. Vawisun May ni 3-a inthawk a ni 100-na Meitei haia inthawk rinumna nasa tak ei tuor a ni 100-na Parbung khawtlanga inser thei dingin mipui, Parbung khawtlang ṭhuoitu, kohran ṭhuoitu hi zat ei hei fe khawm hi lawm a um a, HSA hmingin in renga chunga hmasan lawmthu kong hril ni sien la. Vawisun ei program hi banner-a hin lien deuin ei hei ziek a, Commemoration of 100 Days of Ethnic Cleansing in Manipur ti hi. Ei rama chau ni lo, tribal umna taphawta Delhi, Guwahati, Aizawl, Tuiṭhaphai hai khawm urhsun takin an lo hmang ve ding a ni a. Vawisun hin eini, ei khawtlang, ei hmang khawm hi national media hai chen insuo dingin ei hei ri rung bawk a nih. Hieng ang program buotsai theia hun zalen tak, hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ei zuk hril bawk ni sien la. Vawisuna program hieng ang eini lai zalen taka ei hmang theina san hi frontline-a duty ei pasalṭha hai suna zanin chawl loa, fak le dawn khawm mumal fa thei lo, imu khawm mumal tak nei thei ta lo, anni haiin chawl loa an mi duty pekna zarin vawisun hin ei rama zalen takin hieng angin program ei la hang hmang thei a. Ei ṭawngṭaina hai Pathienin a mi dawn a. Ei frontline duty hai Pathienin huoisennain an thuom a, remhrietnain an thuom a. Mak tak elin vawisun ni chen hin Kangpokpi, Churachandpur, Sukonu tieng ni sien, Jiribam tieng ni sien, frontline-a ei siem hai chu mak tak elin hung pal tlang thei loin Meitei hai chun ei frontline hai hin an lo la dang zing a, ei ṭawngṭaina hai hi Pathienin a theinghil naw a. Pu L Tlanthang, Advisor Hmar Inpui, Hmar Bial Region-in thu sawina hun a hmang bawk a ni. Frontline-a kan ram venhimna hna thawka duty te tan leh Meitei te aṭanga rorelna hran Kuki, Hmar, Zo tribes ten kan hmuh ngei theihna turin mipuiin Pathian hnenah ṭawngṭai rualna hun hman a ni a. Volunteers frontline-a duty in lama rawn haw ta te chu Nula Pawl Parbung Siali Association ten chawimawina an hlan bawk a ni. Kuki, Hmar, Zofate Manipur sawrkar aṭanga kan harsatna tawh te leh Meitei te nen rorelna hmun khata awm thei kan nih tawh loh zia te, kan Prime Minister Narendra Modi hnenah memorandum HSA Hmar Ram Joint Headquarters chuan Deputy Commissioner Pherzawl kaltlangin a pe bawk a ni. Manipur Zofa, Langza area lama frontline duty te tana donation kan khawn chungchang, drone leisak kan tum a hi DJI Mavic Pro tih te, DJI a mini ang chi pawh kha lo ni ta sela, Engpawh ni se a hman tlak ve pangngai taka hi chu a man hi a lo sang ve ang reng a. Chu chu tunah hian cheng nuai khata hi project-a nei ila tiin kan han rel thlu ve deuh tawp a. Chuvang chuan khawngaia tlawmngaia rawn donate thei kan awm kha chuan a lawmawm dawn em em mai a. Chu chu a duhthusam ang tak phei chuan tlema mi inphal deuh te hi awm sela, a drone te hi han lei sak tawp thei hi awm sela kan duhthusam ber chu a ni a. Chulaiah chuan engpawh ni sela, ram chhunga mite leh ram pawna mite, Zofate pawh he kan channel min lo thlir sak a, min lo en sak tute chuan he kan donation khawn hi kan unaute tana ṭangkai taka an lo hmanna tur atan a ni tih hria, tlawmngaih min lo chhuahsak leh zel tur khan kan han ngen leh cheu a ni a. Tin, thil pakhat hemi kan video-a an thlalak dah lan chungchangah hian a ṭhenin fimkhur thu hla an hmel tih lan loh a ṭha, chuti khati tih te a awm a, hei hi ni e, a dik viau mai a. Amaherawhchu anmahni lam hian pawi tih lohna chin an nei a. Chuti chung chung chuan keimahni lam zawk hian an hmel te a blur theih ang ber te hian kan han dah a. Tunge an ni tih kha chiang takin a va hriat theih chuang lo a ni. Hmel hriat sa te an lo ni erawh chuan thuhran ni ta sela. Chu chu hetia an hmel kan han tih lan a, anmahni ngei an han inlan hian, anmahni hnena thleng ngeia, anmahni kal tlanga, anmahni remtina a donation khawn kan ni a, an mamawh zia thu te an han sawi chhuah ve theihna a ni a. Chuvang chuan mipui lam te leh kan channel lo thlir a, khatiang anga lo ngaitute pawh khan anmahni remtina a an thlalak leh khatiang video te kha rawn dah kan ni tih kha min lo hriatsak ula tih kha kan han sawi leh duh a ni chu. Engpawh ni se, khati zawng kha tun ṭuma